Hai study mates, kembali lagi bersama your study partner, Let's Study English. Kita akan membahas tentang TOEFL skills, yaitu strategi pada TOEFL Listening Part A. Bahan pembelajaran ini dibiayai oleh donatur Let's Study. Saya berharap melalui konten pembelajaran ini teman-teman bisa lebih paham tentang TOEFL dan bisa meraih target skor yang diharapkan. Sebelum mulai, perkenalkan saya Miss Fitri, berikut pengalaman saya mengajar Inggris sejak 2017. Saat ini saya aktif mengajar di dua lembaga, yaitu Kobe Educations dan Jago Bahasa. Saya juga punya kelas online, yaitu kelas Bingo. Oke, so let's get started. Oke, nah hari ini kita akan fokus pada beberapa strategi utama ya untuk menjawab TOEFL listening pada part A ya, di bagian part A. Jadi kita yang pertama ya, focus on the second lines. Kita fokus pada second line-nya, pada second speaker-nya ya. Kemudian choose answers with synonym. Pilih jawaban yang semakna dan avoid similar sounds. Hindari kata yang terdengar sama. Oke, kita akan lebih details lagi per skill-nya. Yang pertama, skill yang pertama, teman-teman fokus pada second line. Seperti yang kita tahu kan ya untuk part A, ini ada first speaker, kemudian second speaker, langsung pertanyaannya. Ini short dialogues. Jadi, kita fokus pada second speaker-nya ya, pada second line-nya. Karena biasanya jawaban pada pertanyaannya itu adalah implikasi ya, atau restatement dari maksud second speaker-nya. Gitu. Contohnya ya, misalnya woman-nya bilang, was anyone at home at Barb's house when you went there to deliver the package? Nah, second line-nya bilang, I rang the bell, but no one answered. Bunyiin bell, tapi nggak ada yang jawab. Jadi, what does the man imply? Nah, usahakan teman-teman baca semua opsi jawabannya ya. Meskipun misalnya, kayaknya yang B benar. Nah, tapi tetap coba baca yang C sama yang D. Kita kan punya waktu 12 detik ya. Jadi, usahakan untuk membaca semua opsi jawaban. Karena barangkali ada jawaban yang hampir sama gitu ya maknanya. Oke, jadi kita baca dari opsi yang pertama ya. I rang the bell but no one answered. Nah, apakah Bart answered the bell? Sudah jelas tadi dibilang nggak ada yang jawab ya. Nah, berarti the house was probably empty. Mungkin rumahnya kosong ya. Nah, mungkin. Coba yang C, the bell wasn't in the house. Tadi dibunyikan ya, berarti ada. The house doesn't have a bell. Gitu. Jadi tetap dibaca semua opsi jawabannya. Ingat, fokus pada second speaker-nya ya. Tuh, karena implikasi jawabannya biasanya restatement ya dari maksud second speaker-nya. Oke, let's do the exercise. Nah, teman-teman siapin notes untuk coba jawab pertanyaan berikut. Oke, siap ya? Here we go. Ingat fokus pada second line ya. TOEFL Exercise 1. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should focus carefully on the second line. Number 1. The dinner special is roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. That doesn't sound good to me. What does the woman mean? Number 2. Could you help me with my physics homework tonight? I'm really having trouble with it. Sorry, I'm busy tonight. What does the man imply? Oke, so let's check the answers. Oke, questions yang pertama. Ini dia bilang dinner special roast turkey with mashed potatoes and gravy and apple pie for dessert. Nah, second line-nya bilang, that doesn't sound good to me. Kayaknya nggak terdengar enak gitu ya buatku. Berarti, what does the woman mean? Nah, implikasi dari second speaker-nya adalah, ya dia nggak suka gitu ya dengan menu roast turkey ini tadi. Berarti she would prefer different dinner. Ya, jadi bukannya she doesn't like to listen to turkeys. Bukan nggak suka dengernya ya, tapi kayaknya nggak suka menunya. She thinks the dinner sounds special. Nggak ya, nggak special. She especially likes the roast turkey. Dia nggak suka menunya. Jadi she would prefer different dinner. Oke, let's
yang kedua. Questions yang kedua nih. Woman-nya bilang, could you help me with my physics homework tonight? I'm really having trouble with it. Nah, second-nya bilang, sorry, I'm busy tonight. Nah, berarti implikasinya adalah man-nya sibuk ya, nggak bisa bantu ngerjain PR-nya. Berarti kalau yang he will be busy with her homework, nggak ya, dia nggak sibuk dengan PR-nya. Nggak bisa bantu ya, berarti he can't help her tonight. Tonight aja nggak bisa bantunya. Kalau yang C kan, sorry, he can't ever help her. Nggak akan pernah bisa bantu. Padahal cuma tonight aja. Gitu. Oke? Nah, sekarang fokus yang kedua. Skill yang kedua. Jadi choose answers with synonym. Pilih jawaban yang semakna. Nah, jadi kita tetap fokus pada second line-nya ya. Kemudian pilih yang semakna dengan maksud si second speaker-nya. Coba misalnya ya. Did you see the manager about the job in the bookstore? Kemudian second line-nya bilang, yes, and I also had to fill out an application. Berarti what does the man mean? Ini ditanya tentang ini ya, lamaran pekerjaan di bookstore. Kemudian man-nya bilang, I also had to fill out an application. Jadi kalau he got a job, belum ya, bahkan baru mau apply. The bookstore was not accepting application. Accepting, karena dia masih fill out application, mengisi aplikasinya. He saw a book about how to apply for a job. Bukan saw book ya. Jadi it was necessary to complete a form. Ini kan semakna ya. Had to itu kayak harus, must. Nah ini juga necessary ya, perlu. Gitu. Fill out, mengisi, melengkapi. Nah ini semakna juga. Gitu. Jadi cari yang sinonimnya ya, cari yang semakna. Oke? Ingat fokus pada second line, kemudian pilih jawaban yang semakna ya. Oke, udah siap? Let's do the exercise. Nah jangan lupa siapin untuk coret-coretnya ya. So, here we go. TOEFL Exercise 2. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should look for synonyms for key words in the second line. Number 1. How successful was the corporation last year? It made quite a big profit. What does the woman say about the corporation? Number 2. Chuck is on his way to the bank now, isn't he? Yes, he is. He thinks his bank account is overdrawn. What does the man mean? Okay, so let's check the answers. Questions yang pertama, nah, man-nya bilang, how successful was the corporation last year? Seberapa sukses gitu ya. Kemudian second line-nya bilang, it made quite big profit. Nah, profit itu kan keuntungan ya. Berarti what does the woman say about the corporations adalah dia memperoleh keuntungan yang cukup besar. Berarti ini semakna dengan it earned a lot of money gitu. Kalau yang akan profited from previous mistakes, enggak ya. Yang C, this was the last year that it would make a profit. Ini masih akan gitu ya. Kemudian it was not so successful. Ya, dia bilang made quite big profit. Berarti earned a lot of money, banyak untung. Oke, questions yang kedua. Nih, questions yang kedua, Chuck is on his way to the bank now, isn't he? Oke, mereka bahas tentang si Chuck ya. Chuck OTW ke bank. Terus second line-nya bilang, yes, he is. He thinks his bank account is overdrawn. Jadi katanya overdrawn ini artinya ini loh ya. Withdraw itu kan ditarik ya. Nah, berarti overdrawn itu kayak banyak diambil gitu, kebanyakan diambil. Jadi dia pikir gitu his bank account is overdrawn, terlalu banyak ditarik. Berarti implikasinya adalah ya there isn't enough money gitu. Karena kan banyak ditarik. Terlalu banyak ya. So, there isn't enough money in Chuck's account gitu. Kalau yang akan Chuck's bank account has too much money. Kalau terlalu banyak dia nggak mungkin sampai ke bank gitu ya, report gitu. Kalau yang B, he thinks Chuck has the wrong kind of bank account. Bukan salah akun ya. He thinks Chuck is on his way home from the bank. Kebalik. Jadi
Chuck itu OTW ke bank ya, bukan OTW dari bank. Oke, next. Nah, skill yang ketiga ya, yang terakhir ini avoid similar sound. Jadi hindari kata yang terdengar sama. Jadi ini 3 kesatuan skill yang jadi ya satu kesatuan skill gitu ya. Jadi yang pertama kan kita fokus pada second line, kemudian jangan langsung jawab apa yang didengar ya, avoid similar sound, dan pilih yang semakna. Jadi contohnya ya, have you finished packaging yet? Second line-nya bilang, kamu udah finish packing nggak? Nah, second line-nya, you should call the porter to get the suitcases. So, kamu harus panggil porter ya untuk bawain ini. Suitcases itu koper ya. Jadi what does the woman mean? Jadi jangan langsung jawab ya apa yang terdengar sama gitu. Kayak misalnya ya, it's important to pack the suitcases. Bukan pack suitcase-nya ya, tapi panggil porter. They need help carrying their bags. Mungkin karena perlu porter ya untuk bawain. The man should pack his suit in case, bukan shoot in case ya, suitcase. The suitcases are quite portable, bukan portable ya, tapi portable. Jadi you should call the porter to get the suitcases. Implikasinya ya need help ya carrying their bags. Jadi jangan langsung jawab ya apa yang kita dengar, tapi cari yang semakna. Oke, jadi fokus ke 3 tadi ya. Strategi utama ya untuk menjawab part A, fokus pada second line-nya, kemudian avoid similar sound, hindari kata yang terdengar sama, gitu, tapi cari yang semakna. Oke? Udah siap? Kita coba, let's do the exercise ya. So, here we go. TOEFL Exercise 3. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording, and then choose the best answer to the question. You should be careful to avoid answers with similar sounds. Number 1. It's so sad what happened to the animals. Yes, it is. Whenever there's a forest fire, many animals die. What does the woman mean? Number 2. Do you want to take a look in the store? You bet. The shoes are on sale for $20 a pair. What does the man mean? Okay, so let's check the answers. Nah, untuk questions yang pertama, second line-nya tadi bilang ini ya, coba. It's so sad what happened to the animals. Itu sedih ya, gitu. Apa yang terjadi pada animals. Second line-nya bilang, yes it is. Whenever there's a forest fire, many animals die. Gitu. Jadi kapanpun terjadi forest fire ya, kebakaran hutan, many animals die. What does the woman mean? Nah, jadi implikasinya, kalau yang akan some animals started, bukan started the first fire, bukan first fire ya, forest fire. Animals are killed by forest fires ini. Jadi mati gitu ya karena kebakaran hutan. Ini semakna. In the first frost, nah bukan frost itu malah kebalikannya ya, bukan kebakaran gitu, tapi frost itu kedinginan gitu, sangat dingin ya. Betul. Jadi frost tuh bukan frost, forest fire. Jadi jawabannya yang B ya, animals are killed by the forest fire. Kemudian next, questions yang kedua nih, do you want to take a look in the store? Second line-nya bilang, you bet, the shoes are on sale for $20 a pair. Jadi harganya $20 a pair, sepasangnya $20. Berarti implikasinya adalah bukan 20 pairs ya, $20 a pair. Kemudian the shoe sales clerk spend $20 on pairs, bukan $20 on pairs ya, tapi sepasangnya $20 gitu. Berarti the shoes cost $20. Ini juga bukan repair ya, tapi a pair, hampir sama kan ya. Gitu. Oke, jadi ingat untuk 3 strategi utama ya pada part A yang nomor 1 sampai 30, teman-teman kalau bisa ya fokus ke kedua speaker gitu ya, first speaker sama second speaker, tapi lebih difokuskan ke second speakernya. Kemudian
Jangan langsung jawab apa yang didengar, kayak, oh, $20 a pair. Itu kan hampir sama kayak $20 on ears, gitu ya, hampir sama. Jadi jangan langsung jawab yang terdengar sama, gitu ya, tapi cari yang semakna. Oke, jadi sekian materi kali ini. Thank you for watching. Untuk pembelajaran lebih lanjut, teman-teman bisa mengakses tautan e-book, PPT, dan latihan soal melalui tautan yang ada di description. Dan sebagai bentuk apresiasi dan dukungan pada Let's Study yang telah menyediakan bahan pembelajaran gratis, teman-teman bisa berdonasi melalui scan QR di samping. Selain itu, teman-teman juga bisa support Let's Study dengan cara like, subscribe, follow, dan share platform Let's Study ke teman-teman yang lain. Teman-teman juga bisa komen di bawah jika ada pertanyaan. Okay, so see you on the next video.